Para iti damagay ayam, na donor ti ramay ni Richie Rivero iso asaarin ang nakasubli ang nakayayam, iti maodi apaset ti overtime game. Ngem na nga baklat ta ti Phoenix Super LPG Fuel Masters kontra ti TNT Tropang Giga, iti score nga 197. Napasamak ti injury kalpasan ang naagaw na ti bola ken naipit iti ramay na iti ima ni Jason Castro, bayat iti panagpanggep na iti foul. Sigon ken ni Rivero, na donor iti nagbaitan ti ring ken middle finger na. Iti bait ti napasamak ken napintas iti ayam na ang nakay-record iti 31 points ken 11 rebounds. Amay isa nga kasayaatan a performance na. Dakkel ti naitulong na hangrunan iti third quarter ang nakaiskoran na iti 17 points tapno martapan iti kalaban. Ore basit laing ti puntos na iti maudi a quarter ket nakatulong isuna iti napateg a run iti group sakpay anang overtime ti laban. Detan ti damagay ayam para iti Bombo News and Views, Shock ni Bombo, Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information basta radyo. Bombo!